Hello everyone, welcome back again. The lesson of the script you are going to still continue to study about words used instead of very 5 words used instead of very 5คำศัพท์ที่ใช้แทนคำว่าลาย5คำศัพท์ที่ใช้แทนคำว่าลาย5 Are you ready? If you are ready, let us go and practice by yourself as much as you can and then make your understanding by yourself. If you are ready, let us go and practice. Let's go. Start from the first. Very necessary equal essential. Very necessary equal essential มีความจำเป็นหลายมีความจำเป็นหลาย next very noisy equal deafening very noisy equal deafening เสียงดังหลายเสียงดังหลาย next very dry equal parched very dry equal parched แห้งหลายแห้งหลาย next very cold equal freezing very cold equal freezing หนาวหลายหนาวหลาย next very clever equal brilliant very clever equal brilliant ฉลาดหลายฉลาดหลาย next very stupid equal idiotic very stupid equal idiotic โง่หลายโง่หลาย next very thin equal gaunt very thin equal gaunt จอยหลายจอยหลาย next very ugly equal hideous very ugly equal hideous ขี้ห้ายหลายขี้ห้ายหลาย next very wicked equal villainous very wicked equal villainous ตัวห้ายหลายตัวห้ายหลาย next very quiet equal silent very quiet equal silent เงียบหลายเงียบหลาย next very accurate equal exact very accurate equal exact ถูกต้องหลายถูกต้องหลาย next very clean equal spotless very clean equal spotless สะอาดหลายสะอาดหลาย next very dear equal cherished very dear equal cherished ที่ฮักแพงหลายที่ฮักแพงหลาย next finished this video this lesson break here see you the next video the next lesson thank you very much for all of you have the subscribe for those all of my video to encourage me create the new lesson the new video for you many thanks again